kaji guru, mutu anfusakum qabla an tamutu, pulangkan milik Allah sebelum diambil, matikan diri sebelum mati, matikan diri. Nama mati itu mati hakiki. Mati dia bagi dua sana. Nang pertama mati suri, nang kedua mati haki. Kalau mati suri, kau orang nak masuk kubur lah. Mati suri. Kalau mati hakiki bangko. Kalau mati hakiki nyoka balai lebu aluang yo, nyoka cincin yo, nyoka padang yo, nyoingkin kamai yo, nyopai bagale yo. Pi dalam hati aku tidak ada, yang ada hanya la ilaha. Bapak ibu kaum muslimin yang menghormati, orang yang hatinya tidak berasiah ini hidupnya tidak senang. Maka dengan Isra Mi'raj malam hari ini, mari kita sama-sama memberasiahkan hati, sama-sama kita bersihkan dengan kalimat la ilaha. Ulang balik, la ilaha. Sudah berasiah hati Nabi Bapak Ibu, dikatuikan dado Nabi dengan la ilaha illallah, distempel punggung dengan kata mana buah Allahu wahdah la sarikalah Muhammadan abduhu wa rasuluh tawajjah susita fa innaka mansurun, distempelkan di punggung Rasulullah. Setelah itu dijapui burak kasarugo. Tiba dalam surga ndak panjang cerita di sikodon deh. Naik tiba burak dia doa Nabi, naik burak kata Nabi, irkab naik burak kata Nabi. Andean yang menangan. Mungkin burak naik kata Nabi. Naik Nabi kata burak, irkab ya Muhammad, baraca engkau ya Muhammad. Naiklah kata burak. Tiba kata burak lompat pertama tiba di Madinah. Madinah tu sampai Nabi dikuburkan sekarang. Kacik Jibril, anai. Oi Muhammad, aina tu di mana? Aina solaita ya Muhammad? Tahukah engkau Muhammad di mana engkau solat ya Muhammad? La adri, ambo nak tahu dah Jibril. Anai solaita bitayyibah, engkau sembahyang di Taibah, dan di siko engkau nanti Muhammad akan dikuburkan. Kira Bapak Ibu, Nabi nyolong barangke tiba di tempat wanyo akan dikuburkan. Artinya Nabi mengingatkan kepada Rasulullah kita, kama jo berjalan apa jo nak diurui kana banalah idui kamati duya kabahaki. Baado sana ambo yoli kamati wak kira-kira. Sagalo nanti bokoli awak kamati kira-kira. Sia dulu. Ndak ada nama seorang lah dah. Kadek kaji kini Bapak Ibu ndak bilo mati negara kaji. Negara kaji siapkan diri untuk mati. Kalau boleh dengan kaji guru, mutu anfusakum qabla an tamutu, pulangkan milik Allah sebelum diambil, matikan diri sebelum mati, matikan diri. Nama mati itu mati hakiki. Mati dia bagi dua sana. Nang pertama mati suri, nang kedua mati haki. Kalau mati suri, kau orang nak masuk kubur lah. Mati suri. Kalau mati hakiki bangko. Kalau mati hakiki nyoka balai lebu aluang yo, nyoka cincin yo, nyoka padang yo, nyoingkin kamai yo, nyopai bagale yo. Pi dalam hati aku tidak ada, yang ada hanya la ilaha. Baacara main daan diri atau yo badanga kaji tu deh. Ko jauh yo batuwi tu sana, ko ampie yo bajalang, ko ada yo baisi, ko limbago yo batuang. Mengaji tarik kai awak ne tentu guru awak ne pailo wak baziarah bisuak kojo guru. Lagi pernah awak sekali boleh buya mudo baziarah. Toba duonya. Lagi pernah awak pai ziarah. Adolong ko nampai ziarah ko siang ko nampai ziarah ko ugang nan baguru. Na indak baguru ndak kamu amuah. Gedo dikecil. Ne awak pai ziarah tu meminta kapakubuen guys. Cela aku darwes lah diboleh ugang mandoa kapakubuan Syria ngaje. Bangko Syria cengko kanu inyo indak mengaji. Inyo ndak berilmu. Inyo ndak ada punya guru.
yang berziarah orang yang li ado guru di ziarahane. Kalau guru dak do pun dengan ziarah. Ziarahane moe guru aja dak do mah. Tugan nama ziarah tugan dari guru li ado ayo moe ziarah. Guru lai inya kembang, inya koto tuo, inya malalo, inya calau lai ba guru ko ziarah Uni dak do satu ba guru ziarah. Kadang-kadang mengaji ndak, kadang mati lo tu. Satu lo mati kadang. Mati ana moe koni. Ombayang ndak ado, mengaji ndak ado, bawiri ndak ajan, babingai ndak pernah, bakurah tu ndak bana, ziarah ndak satu lo do. Tuhan ndak tantu. Atu mati Cua gia namo mati ana moe gati uni tu ndak do bai badai ci Allah tu mati. Mati ana moe kira lo. Mati mana baik? Malah baik tentu sejarah corona deh. Tu mati hati-hati dua. Mati ko basulu bu alungai pulang kampung mah. Ndak kababaliak assalamualaikum alai. Calia dewa orang pulang kampung berjalan babuah batih malenggang babuah tangan. Pada orang pulang di Jakarta apa dibawa dodol. Pulang di Medan dibawa salah. Lamang Lambang Sumalang aja. Mengalau kalamang. Lambang tu menuju hari mulut Nabi yo lamang. Mati bawa lamang. Kasih lamang kada gian dicucuan ke mereka itu. Kayak dia. Kalau baik pulang mulut yo lamang di bawah. Pulang menuju hari yo lamang. Tapi kalau mati dah lamang di bawah amal soleh. Jadi mana? Kalau nyampang awak mati bisua hari jamai. Mati bisua. Allah cukui nak di bawah mati. Waduh sana laki-laki bisila cukui nak di bawah. Jangan mati. Kau orang mati dah jonyo mati lo. Kau mati satu lo mati. Mati namo ndak sebagai Allah. Awak cok sangat masuk di YouTube. Macu agiah namo ndak sembayang, ndak puasa, ndak mengaji tu mati. Mati namo cok saboy. Ada nama Jawa mati anjiang. Mati kapunduang Ni dua-dua dete mati kapunduang. Mengapa kapunduang kayak mati? Mati akak. Adina. Lah ulama dia Bapak Ibu. Ini Nabi singgah di Tayyibah maingean salur sana tamasua ambo bagai maingekan bahwa idwi kabatuka jomati bahwa dunia akan batuka dengan aki. Lopek kedua tibo Nabi di Madian, lopek ketiga tibo di Bukit Tursina, lopek kampek tibo di Betul Ahmi, lompat yang kelima tibo Nabi di Masjid Aqsa. La ilaha minal masjidil harami ilal masjidil malam hari Allah bawa Muhammad di Masjid Haram sebagai Aqsa. Tiba di Masjid Aqsa, Bapak Ibu, antara Baitullah dan Masjid Aqsa, Nabi dicalian di Allah tujuh balik alam tamsil. Nampak tamu, nampak Nabi setan atau ubili. Mbak anak mesekoli pernah awak mencalian ubili. Tuan yang jawab lah pernah calian setan. Allah mencalian ugang mangarajon karajo setan. Lai pernah mencari ugang nang samojo setan kara joe. Ado tibo kini ndak. Ko ado disasah kini. Kamau ni to ni, kama sajiren pila ugang mizire ni ma. Uku mamadarif ka tibo punya kabayan apa sepandue dewa. Ti mangau ni lah kena kasugo nyurun tibo ge lai. Atugang tu mah pi kara joe samojo kara jo ubi. Bisua ko kasugo wiri patang kami. Tangkami ke dibawa wiri sekojo buya. Yung kumudo. Dimbor kama tau suka bekola ngala kena ndak dendo kau setan ne. Tiya wa ka sugo ndak manunggu ya do awak na disuguhe singgah. Awak na disuguhe baganti. Hati-hati no sana hormati jangan muah-muah juga. Dimbo-imbo urang tau. Setelah itu Bapak Ibu kaum muslimin di mana saja Anda berada, pastikan kita Bapak Ibu hendak talok dari setan. Kau talok dari mangko, coba mangga dia wala tahu setan
setan ko do duo, ado setan alui, ado setan gadang. Kalau bantu awak ko setan kasana mo ko. La di dangai mirek na nyoy ndak jo sembayang dojo, na nyoy ndak jo bakasapuan do, na nyoy ndak jo amuah liye malie do, na nyoy ndak jo amuah mama awan do, na nyoy ndak jo amuah mambayu tang do. Na amuah bayu tang nyola nang mirek la diundang punya wajah. Tapi sudah Israel mirek tak kaitunya ndak ada perkembangan, ndak ada hasil. Ndak ada dapat ilmu jalan ku ndak. Ada pere nak doro. Lawa ungku je dah pere je. Ungku ya la suara kau bala suara lawa. Bala wayu tulah. Kajian terengar kau kajian tu dan cak lahir awak. Jadi ungku tu nak pertemuan gagah hamba dia. Lawa yo lo tu mudo lah. Asyang je dah dapat dia. Kajian dapat cak lahir. Mudo ungku ni baca tu berubah lah. Lah, iko setan go bayo. Sodato nang kaduo nabi manca dia orang malangkang kapalo. Kapaloe dilakae seorang sampai pecah. Astagfirullah ya Jibril. Ini siapa ya Jibril? Iko siapa mo Jibril? Masa kapaloe nyo seorang je malah kok tak balah. Tak pecah paloe. Siapa Jibril? Iko me engkau Muhammad. Astaghfirullah. Ummai ambo takah ko Jibril yo. Akarajoe ko Jibril. Ugang mako. Iko ugang sintuak batang tapakih na. Ugang sintuak batang tapakih. Ummai ambo mangawe eko kapalo eko dilaka Jibril. Iko me engkau Muhammad. Nani duit de teruya kan yang endak pernah samo tinggi jo ampu kaki laya wa makan niang oi do sana laya wa makan niang lay pernah samo tinggi jo ampu kaki bilo subhana rabbiyal a'la wa biham lihat do urang ndak mau sujud tu ne tandoe panyakit kapalo sabab oksigen ndak pernah stabil di tubuh sujud itu kalau disuruh baca subhanallah 3 kali supaya gak batahan sujud sini supaya pindah oksigen memenuhi rongga-rongga otak kondak paniang sujud itu hikmahnya banyak stres hilang daerah kau ditalaane mangko kasujud ndak pernah sujud ndak pernah sholat ndak pernah ibadah orang yang tidak mau sholat malah kapalo ya ayyuhallazina amanu aqimis sholata li zikri. Dia yang lain inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sembahyang itu untuk mengenal Allah, sembahyang itu untuk memelihara diri dari perbuatan jahat dan yang mungkar. Memang kaum muslimin, memang apa-apa dengan dia ini urusan hormati. Salat kau memang barek. Payah awak dia. Laka kepala nanti. Mbak amalai sembahyang kau, karajo banyak. Awak ke sawah, awak mengalih, awak bagalih, awak bagana, awak balaki. Bawa ke sembayang, awak balaki engkau. Balaki jawab taruh. Ya bangana mau jadi nak dago nama itu. Ya di kampung mau balaki nama itu. Asyik nu mampalaki anak bagalih, nyoba galih, nyoba laki, nyoba bagana, nyoba cucu. Dah sembayang ni, bawa sembayang, awak malenga cucu. Lagadang cucu atau ni lagadang cucu ni, yoi ko lagadang ko lampil olah ye cek lah. Lala ye ko lawak sembayang nanti. Alah, dah diundur kau undur tu sakit lah, tu mati. Asam kandis, asam gelugur, katigo asam siriang-riang, manangi mayat di dalam kubur, takana badan indah sumbang. Kalau berpikir-pikir sana ya, kalau sumbayang dah amuah alolah hugang enamuer. Kau berpikir warasnya wak sadoladu sana bawa. Kalau sumbayang sagancak ko musaji ancak berumah mama lantai musaji aja geranik kau dibikin amuan sumbayang tu ndak membaik mas
Masuk surga gratis tak bayar. Masuk neraka bayar. Bampok membayar. Minum mabuk membayar. Narkoba membayar. Bazina tu nama hana bayar. Ba tahu kau belum pernah lo cuba boleh dah. Kau mana dua lah kau tu. Cuba lah pergi kau main jauh mata pergi zina tu nak bayar kau. Kau tiga tu model kau. Aku nak baca kebiangan kau setiap puluh. Aku muda baru matui. Nak caya cuba lah pergi. Belum pernah cuba dah uang jadi tu lo terang ada bah. Kalau kau anggar nanti kau tu yang kau je. Nyo do online kini kau dijual uang. Pada so masuk neraka bayar. Masuk surga gratis. Ada terang ada uang pergi sembahyang bayar. Oh ni sembahyang saja kau sekali sembahyang saja kami tahu tang bayar 20 asal sembahyang ada. Puasa nak bayar sembahyang nak bayar. Nak dah bayar masuk surga dah hanya maleh. Orang Cina je buya tiap petang kami nak lah bayar dah. Ada orang muda sudah ngaji lah kumpai beti tu ambo lah ada tak? Ambo ke kami kau tak lah bayar dah. Cewek beko ku ko jauh deko mau bau tu kami ko mahal dado ke dah. Ndak usah dibayar ke beko kalau ndak segan awak. Iyo saja wah ko joto kami itu kaper. Astagfirullah. Lah iko akibat nak sembayang baan nantingko malaka kapalo baan sabok nak sembayang tungku karajo banyak. Saya lihat sangat tandema buyamo tahun 90 atau tahun 2003 lo ambo pas dari tuanku pe Islam itu dia nore di Salawai deula lama karajo kalimitimi mencari ladiang jo mencari sabi matu jarum jo matu pinjai la tinggi pulau sembayang muga ini diulang lama dua di paranda menonton TV jo para bola dan cari dunia dan berita dari Jokowi lah sampai ke Mbak Mega lah tinggal pulau sembayang angan diulang lama lalu bakau dari minggu pindah ke dalam tabua hari pagi saling beritamu ayam baku aja limamu akhir wahai lah jam 10 lah 30 sembayang su kada jongko tak apa-apa kada jore teduyanya Allah tinggal Allah dah takana sembayang dah ada maka orang seperti ini nanti memecah kapal di akhirat. Suratun Nabi mencari uang menjiumeh muko ado si kukue 10 batimbago basidne bagaso dicakar muko muko ko dicakar sagalo dagiang keluar tulangnya keluar sa cakar memakiak kesekian sampai kada doe aduh agaje nampak ada Nabi sialo ko Jibril iko mengkau lo ko ya Muhammad alo kada joe ko mangko muko ko di jauh iko lo mengkau dan deteduya kada joe bada teba gada panggun jiang date jiang bagun kajuan unjiang ugang bagunjiang kau mancam biak mukowe seorang nanti sudah tu nampak lo ugang banole mengguntiang lidah
Tahu luwe lidah tacak lantai diguntiang. Kau ndak ada orang, kau ustai ya, sutai, kati, engkau ndak orang kau. Jangan soal engkau lagi. Akara jual sutai koko, orang nak menguntiang lidah koko Jibril. Ini ustaz. Katib nan di atas podium setiap hari Jumat menyuruh orang bawa bayi, menyuruh orang bakasapuan, baju orang badamai padu sana. Tapi katik kau nak bakasapuan jodoh sana kau mengguntiang lidah nanti dia kira asailah. Jangan sumagang-magang je macam mana kau dah pandai masain deh lidah guntiang cawana sakit aja boh. Nak percaya sakit cuba tu baru mah guntiang lidah. Kalau aja deh, tapak kia ada lihat. Bapa kau diguntiang lidah muncuang endak sesuai jo karajoe. Urang disuruh sembayang tapi inyo ndak sembayang. Urang disuruh badamai, inyo ndak badamai. Urang disuruh bakasapuan, inyo ndak bakasapuan. Urang disuruh bapa ibu sembayang, inyo ndak sembayang. Nanti urang kau mangguntiang lidah. Sodatu urang baganang di sungai darah. Ado darah jo nanah manggalaga sinane mangamarone. Siapa Jibril? Iko ugang sintogalo lihat ko Jibril mamai. Ko batang tapakilo ko dake musajiren pilau mahego. Karajoe ko mangko baganang ni sungai daga. Karajoe kalau manyalangan ugang nandi ago elabo. Den salangan uni 10 ame ada pe di den. Riba tu ne. Di salang piti ugang 10 juta. Amanimo 9 juta tu nyo. Membayar 1 juta sebulan 3 balik juta tak bayar. Jujulo tembak apa itu? Jujulo bata apa begini tu? Tu model ni nyo seorang punya petinya. Salam betul. Lah suara tu mah. Ada mau agak 10 orang dapat sudah gaji 1 juta sagi tu mah. Jujulo tembak, jujulo bata, hukumnya haram. Salang awal kan model tu model kalau mangale salangi modal. Salam piti bank 1 juta membayar 130 juta gitu. Riba ko mana. Tu dah bank na bersonda, bank bersonda, awak bersolo. Salam piti orang 10 ame pacik kambie di panjek kambie orang tarui badoso. Tu kumlando salam mo ko itu model di buat luang. Kambie tak kedai 10 ame. Ndak ada bayi-bayi 20 tahun lah 20 tahun kambie orang di panjek bagah hasilnya tu. Ambo ye dewa ya le beso ada katanya ko ane beso ndak boleh ya sudah tagadai kambie dalam meja yang lompe puluh batang mamanje yang tu 20 karuang kali 1 juta 20 juta baga seorang punya tanah kira-kira nanu amehe sebanyak 7 dewa kambie wa dipanje tiap tahun tiap bulan ndak boleh doh mandehkan luang. Kalau sudah ya sudah banti bisuak tunggu ugang tunai. Allah tu ni lah mau nambo mambiak barang unima. Bayarlah barang mau 10 hameh tu. Kau tak bayar ni 7 hameh jadilah. Mau kambiu ni lah mau panjang selama 20 tahun. Lah 20 tahun tak ada yang masuk tu hameh tiga tui sampai kini hameh lah 2 juta. Baru ni tu akan biar dipanjang je dewa. Ndak boleh nanti baganang di sungai daga kecuali 6 bulan dulu di salang peti 10 hame di salangan 10 hame di pacik sawah awak babuwe di sawah tu halal tu kan awak babuwe kau ndak kambie jo jayang lah ditanamnya di orang tu tu awak ambil hasilnya karui bagi segala perasaan orang tu kira tu ya ndak suara ni tapi kau dipegang kepala ditanam jagung ditanam ubi ditanam pisang ambil hasilnya awak nanam ndak sama je tadi tu kalau tadi ndak inyo nanam hasilnya awak ambil awak yo ndak muar tu awak tak kasih je salam pokoknya makan riba salam pokok saya lah yo ndak di luar sampai le bila kan sampai le kalau nyalang 10 bayi salah lela congku nyampe anda. Tapi nan pagang kambie bambiak tu tahun gua dipagang pala orang awak mambiak asile saduala. Tapi sekali panen usaha sana panen kau 2 juta petang kau mah tinggal 9 ame utang kau nyelai. Habis kau panen 2 juta setengah bagar kau mah sekian utang kau nyelai. Tu bagus model tu. Anca atau kau indah utangnya sebanyak
banyak tu jadinya kambie dia biar tiuk bulan. Aduh, nang kayo tambah kayo, nang bansai bertambah bangsa. Oh yolah lewek lagi kira. Lah biasa jam ibu, ambo janji jo buya tadi sajamnya. Lah sudah to bapak ibu terakhir Nabi tiba di Masjidil Aqsa. Lah sudah asar 5 kali pergantian tujuan balik pemandangan. Ada waktu tongko 5 kali saya semalam tujuan balik raka. Babao pulang ne endeh nan indah sumbayang sudah kole deh. Nan indah bayutang lede. Nan makan riba tinggal lede. Mudah-mudahan Bapak Ibu itu berhasil waktu Isra Merah. Piawala payah mau nang guru-guru jauh-jauh lah tibong kusiko. Kira sudah mengaji nanda semayang ndak jo semayang. Nanda puasa ndak jo puasa. Nanda mau wirid ndak jo mau wirid. Ndak ada rati Bapak Ibu. Maka sumbayanglah Anda dengan mana yang diajarkan di guru Anda. Kalau bisa tanya ke guru. Dangalah ka jungku ndak ka tanya nawa do. Siar disambah. Pinyaki ugang maka malay sumbayang itu malah baik nyonya tantu dia nanti sambah sia namanya mbah sia di mata gak menyembah apa isi sambah baabana ugang menyembah jo ugang nan disam nyo tantu ne namanya mbah ojui am nan disambah ojui muhat isi sambah iman Islam tauhid dan tampai menyembah di ayan sabita nanti pasambahan ayan karaji mengaji jo guru dulu ala tentu dewa itu baru dua paham barulah suah sembayang kau kadang tinggal sembahyang baru disambah tentu namanya nyembah ndak jelek di mata gak menyembah ndak lo tentu maka hasilnya Bapak Ibu ndak bagus. Itulah kuno kita mengaji jo buya kita jo guru kita satiok patang kami supaya nak jelek jalan pulang supaya ndak tentu dewa siabana sabana Tuhan awak man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Barang siapa nalai pandai mangana diri nan sabananya pandai mangana la ilaha. Ilmu dia mencari pandan batamu indah baduri. Ilmu dia mencari Tuhan batamu ilanglah diri. Tu pantun tarik inyak kiambang Bapak Ibu. Ilang alam, ilang diri, barunya to dewa yang wujud anyo la ilaha. Ulang balik la ilaha. Sekali lagi la ilaha. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawe ampe alai. Buatan tukang dari Padang Panjang Kakida Jalan Kamuaro. Sedang bak kini kita hentikan lah pasti saja banyak bana kaji sedang tabang kalai kok bau mueh kita sama panjang lain kutiko kita ulang pu talantuang kana ya mande hindu sana apa jo ibu ambo sana kamara kanungan siko tasingguang katuun ambo minta gila jo maaf kasadonyo sabaro nak mau minta maaf ambo lah maafkan kita sadonyo Bapak Ibu bari kita basa moli bakal maahon awas sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.